Gintagan duon ni Governor RV Evardone iton padayon nga suporta hiton gobyerno probinsyal para hiton edukasyon. Dida han Oplan Balik Eskwela Interagency Convergence nga ginbuhat han Department of Education Eastern Samar Division, iginpahayag ni Evardone nga nakikigbuligay iton probinsya ha mga programa hiton national government para matagan solusyon in mga problema, sugad na ini hiton kakulang hin mga classroom sa pipira nga mga public schools dinhi ha Eastern Samar. Sumala pa ha iya, nakatalaan na o igintakda na in mga pondo tikang hiton national government para makapaghimo hin hini nga mga school buildings. Pero iya iginduon nga kinahanglan unahon iton mga eskwelahan nga may-ada pinakadako iton panginginahanglan, dara kay limitado man gud iton pondo. Gintagan gihapon niya hin duon nga may-ada mga eskwelahan nga diri kompleto iton mga dokumento, sugad hin mga land titles, tax declaration, ngan iba pa nga kinahanglanon para kunta makapag-construct hin mga imprastruktura. Basi mas mahibaroan iton tinuod nga sitwasyon hini nga mga eskwelahan, personal nga ginbibisita ni Governor Evardone ini nga pipira nga mga institusyon ha bug-os nga probinsya. Labot han paghimo hin mga classrooms, igin-anunsyo gihapon han gobernador an pagpalit hin dugang nga mga kagamitan, sugad hin mga purok-anan, libro para hin mga mini libraries, ngan mga television sets nga ipanhahatag ngada hiton mga eskwelahan nga nanginginahanglan hini. Nagsiring hiya nga abri gihapon iton gobyerno probinsyal ha mga eskwelahan kon may-ada panginginahanglan, sugad hin mga galvanized iron sheets, plywood, ngan iba pa nga mga materyales para hiton mga eskwelahan. Samtang iya naman ginkilala an mga paniguro ngan suporta nira Congressman Marcelino Libanan ngan Congressman Sheen Gonzales ngada hiton mga programa pan-edukasyon dinhi ha Eastern Samar. Amo gin-allocate para han mga classrooms. Part liwat an office nira Cong Nonoy Libanan ngan Cong Sheen Gonzales. May-ada nira mga funded yana nga mga classroom building programs. And diri la mga classrooms, so I think meron na hin iba na for covered court, so ganito, yung mga classroom. Although funded yadto han DPWH. Pero may-ada liwat nira gin-download nganhi ha province, kaya ida-download pa nganhi ha province, no? Para mas madagmit an implementation kunta han mga projects. Although, an akon copy pala yana is for the city division. Wala pa dito yung sa provincial division. Durante han nasabi nga aktibidad, iginpasabot gihapon han gobernador iton suporta hiton provincial government para hiton iba-iba nga mga programa, ilabi na iton para hiton mga athletes ngan mga campus journalists. May-ada na iginhahatag nga insentibo ngada hiton mga athletes nga nakakakuha hin mga medalya dida hin magkaiba-iba nga mga kompetisyon, ngan plano gihapon nga maghatag hin pareho nga insentibo ngada hiton mga campus journalists.